Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Romi, ini dia nih tamu yang kita tunggu-tunggu dari tadi nih. Alhamdulillah akhirnya sampai juga. Ebang jambu klutuk dari Pasar Minggu, warnanya merah, udah pasti datang. Hati dan hidup kami menunggu. Saya khawatir abang beserta rombongan gak jadi datang. Abang bisa ya, masa kita kagak jadi datang beserta rombongan ya, Bang. Abang kayak nggak tahu aja Jakarta macet, Bang. Iya. Lagi pula, Bang, Mama kalau di tengah dadan kami. Oh iya, bukan gitu sih, Bang. Ebang beli buah, beli yang matang, belinya di Pasar Induk. Kalau abang kagak jadi datang, terpaksa, Bang, dia yang mau duduk. Aduh, abang jangan modus, Bang. Modus bagaimana, Bang? Tadi abang masa bilang dia mau duduk di pelaminan, Bang. Ya daripada kagak ada pengantin laki, kan dia juga mau jadi pengantin lagi. Dia nggak bisa bicara gitu juga, Bang. Bang beli payah, pilih yang matang, banyak tersisih, banyak pada kejemur. Kalau saya beserta rombongan kagak jadi datang, bisa-bisa si Rawan yang datang bisa ikut ke sungai, Bang. Bisa begitu, Bang? Bisa, Bang, karena cinta si Rawan cinta mati, Bang. Bang dari Jakarta ke Cimelati naik gunung udah pasti susah. Cinta si Rawan cinta mati, bagaikan cinta si Pitung dan Siti Aisyah. Jadi gimana, Bang? Udah boleh masuk nih, Bang? Ntar dulu, Bang, abang juga baru sampai, belum ada 5 menit, udah main masuk aja. Romannya buru-buru amat sih, jangan-jangan abang kali yang mau nikah lagi nih. Ya bener aja, Bang, saya ini udah kawin, nggak mungkin saya nikah lagi, Bang. Bah, nggak bisa dibilang gitu, Bang. Yang namanya cinta mau mungkin-mungkin aja. Lagian asal tahu nih, Bang beli tepung, tepung terigu, bikin kue cincin buat dibagi-bagi. Biasanya kan orang kampus suka belagu, udah miskin ya mau kawin lagi. Kayak abang nih. Abang bakal ngomong soal kawin lagi, jangan ngomong begitu, Bang. Di belakang ada bini saya, Bang. Kalau tahu bisa runyam urusannya, Bang. Tampang doang jawara, Romannya takut sama bini. Istri kali, Bang. Istri apaan? Kata suami takut istri. Lu kalau ngomong suka bener. Bang, saya kasih tahu. Bang jalan kaki ke Taman Mini dari rumah bawa kue donat. Kalau kita orang laki takut sama bini, percuma, Bang. Dulu kita disunat. Abang udah sunat belum? Ya udah lah, Bang, banyak kecil dulu, Bang. Kirain belum sunat, Bang. Bang, Cikini jauh dari Sentul pakai kain pergi ke hutan. Kalau tahu bini bakal ribet karena mas kawin saya masih muda. Wah, ini ternyata yang bikin dia takut sama bini ya. Mas kawinnya masih ngutang. Udah kayak kredit motor aja, Apa Bang. sih, Ah, udah lunas belum nih? Udah, Bang, alhamdulillah, Bang. Syukur alhamdulillah kalau lunas sih, Bang. Tadi abang bilang bukan buat abang nih. Jadi buat siapa sih sebenarnya, Ini Bang? Bang buat sepupu saya, Bang, Irawan. Oh, jadi ini emang yang namanya Irawan, Bang? Iya, Bang, kenapa, Bang? Oh, iya. Kenapa, Bang? Ganteng, Bang? Juga, Bang. Ya jelas ganteng, Bang. Bang nasi belum mateng namanya Aaron, kalau dimakan perut bisa sakit. Si Irawan ganteng kayak bintang sinetron. Ame Raffi Ahmad beda-beda dikit, Bang. Romannya bintang sinetron nih. Jadi gimana, Bang? Bang sekuntang lewat kuburan, pulang ke rumah takut sama hantu. Wajah ganteng kagak jadi ukuran, belum tentu diterima jadi calon menantu. Jadi abang tolak nih. Oh, bukan saya tolak, Bang. Jadi abang kagak kasih. Bukan saya kagak kasih juga. Tolak kagak, kasih kagak. Maksudnya apa? Maksudnya begini, Bang. Bang naik kereta pergi ke Bekasi, beli pepaya di bawah nyebrang. Kalau abang minta udah pasti saya kasih, tapi perlu dulu Bapak Toto punya syarat. Oh, jadi ada syarat. Pak Toto. Jelas ada, Pak ya. Emangnya kalau Bekasi, Pak, main sembarangan nggak bisa, enak aja. Baik ya, Bang. Bang Cikajur rumahnya Gus Dur dulunya tempat jin buang anak. Udah terlanjur saya kagak mundur, kasih tahu syaratnya, Bang. Biar kita sama-sama enak. Oh, jadi abang pengen tahu syaratnya, Bang? Iya, tahu, Bang. Pengen tahu aja, Bang, mau tahu banget. Mau tahu banget sih, Bang. Ah, romannya abang kepo nih. Baik deh, Bang, kalau emang mau tahu syaratnya, dengerin syaratnya, Bang. Bang, Kenapa? biar aja kasih tahu syaratnya, Bang. Emang lo tahu syaratnya? Tahu dari Bapak Toto tadi, Bang. Kalau lo tahu, kasih tahu biar dia tahu. Tuh. Kasih tahu dah. Bang, dengerin Iya, Bang, dengerin. Bang, burung hantu terbang di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Bapak Toto cari menantu kagak pandang harta, asal rajin sembahyang, bunyi banyak kontrakan. Bilang, Bang. Oh, syaratnya, Bang. Yang bener, Pak Toto bener, Pak, syaratnya begitu, Pak. Oh, Oh, lu kadang-kadang, kagak bener, Bang. Syaratnya bukan di jawara lagi stres kayaknya, Bang. Bikin anaknya belum beli susunya. Aduh, abang bawa jawara stres. Jadi yang bener gimana, Bang? Begini, Bang. Bang, jalan kaki. Bang, dari rumah mau ke taman. Rumah terkunci kagak bisa keluar. Syarat yang pertama emang mesti seiman. Harga mati nggak bisa ditawar-tawar. Nah, kalau syarat itu saya setuju, Bang. Emang kalau kita cari cara Iya, Bang. agak beda sekali-kali ini, Bang. Nanti abang kudu begitu, Bang. Yang namanya orang Betawi agama nomor. persatu, Bang, karena ini menyangkut dunia akhirat. Bang, buah buku dari Palembang, buku muda boleh orang kasih, beda suku boleh kita timbang-timbang, beda agama, maaf nih, Bang, gak ada toleransi. Jadi gimana, Bang? Bola main utama. Bola satu bola berapi. Alhamdulillah, Bang, kita seimbang. Nah, kalau begitu abang ngomongnya saya terima, Bang. Alhamdulillah, ternyata syaratnya gampangin aja, kita masuk dah. Ya, masih ngomong, ntar dulu, ntar dulu. Ini ngomong apa? Gimana sih, Bang? Abang kayak kagak sekolah. Tadi bilang, abang bilang kita udah diterima. Iya, abang makanya dengerin, Bang, kan baru saya terima, belum saya suruh kasih masuk. Oh gitu. Lagian itu baru syarat yang pertama, Bang, masih ada syarat yang kedua sama ketiga, Bang. Sebutin, Bang, syarat yang kedua, Bang. Mau tahu syaratnya, Bang? Iya, Bang. Bang, nah, pakai sepatu pergi jalan-jalan, sama keluarga pergi ke taman ini. Bapak bapak cari menantu biar bisa main pukulan, biar dia bisa ngejage. Kalau udah punya bini. Kalau syarat itu, Bang, nggak usah khawatir, Bang. Abang orang Betawi, saya juga orang Betawi, Bang. Bang. Yang namanya orang Betawi sejurus dua jurus, selangkah dua langkah pasti punya mainan. Bang punya tanah di tanah di sawah ibarat basah habis mencangkul. Belum sempurna ngaku jadi orang Betawi kalau belum bisa main pukul. Bang, dari Sentul ke Tanah Abang beli bahasa dan dipotongnya lurus. Kalau emang betul kata Abang Samita, calon pengantin buka sejurus dua jurus. Ayo, pengantin buka sejurus dua jurus. Wah, Bang, kenapa? Pengantin udah rapi, udah bersih, suruh kayak jurus. Bang, di mana-mana yang namanya pengantin udah pasti bersih, rapi. Yang dekil kurma cuma abang. Abang mau tanggung jawab kalau calon pengantin sampai buka jurus. Tanggung jawab kenapa saya ngebuntingin, Bang? Bang, pergi Pejaten jalan yang lurus sampai rumah makan nasi rames. Ah. Kalau calon pengantin sampai buka jurus, kesian, kalau pertama jadi lemes. Asik juga sih. Bang, gua kagak mau tahu tuh pengantin lemes apa kagak. Pak pengantin harus buka jurus, tetap itu syaratnya. Jadi abang maksa. Maksa. Buset, eh. Ente bisa. Ah, Bapak pengantin. Bang, kalau nggak bisa nggak jadi masuk. Jangan sembarangan, Bang, kalau ngomong, Bang. Kenapa? Aneh bisa, Bang. Coba, mau tahu Tapi Bang. satu syarat, Bang, jangan nyontek, Bang. Iya, emangnya sekolah pakai nyontek. Ah, Pejaten jalannya lurus. ah. Belok kiri banyak ranting. Kalau abang maksa calon pengantin suka jurus, Ah. hati-hati, Bang. Kenapa? Abang nanti banting. Ayo, eh. Pengen tahu ah, pengantin coba buka jurus. Penasaran, Bang? Apa, Bang? Kalau mau penasaran sama jurus aneh, lihat, Bang, baik-baik, Bang. Iya, saya lihat. Coba pengen tahu. Bang. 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 Oh. Tuh. Tuh, lihat tuh. Nanti ente lemes calon pengantinnya. Udah. Jangan nyontek, eh. Wah, kagak disangka, Bang. Ternyata jurusnya hebat juga, Bang. Bang, makan soto babat baru setengah matang dimakan keras. Ah. Baru sedikit dibilang hebat, Bang. Iya. Kalau mau belajar, bawa beras. Ya, belajar silat kudu bawa beras. Beras lagi mahal, lagi impor. Beras asli mau loh. Jangan gede kepala dulu. Itu kan baru kulitnya. Yang saya minta isinya. Oh, jadi tabang mau tahu isinya. Pengen tahu, Bang, isinya. Bang, beli jamu dibawa pulang, jamu sini terkena aku. Dia punya ilmu bisa ngilang. Syaratnya kalau lagi mati lampu. Bocah juga bisa ngilang, Bang, kalau cuma mati lampu. Jadi gimana, Bang? Masih ada syarat lagi? Masih, Bang. Bang, beri lagu pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin dia punya jawab palang pintu. Nah, pengantin yang datang yang hebat tadi main jurusnya, saya persilakan masuk. Oh, saya mesti berkelahi dulu kan, Bang? Kudu berkelahi, Kalau Bang. saya berkelahi dulu, Bang, kita damai aja, Bang. Damai itu indah, Bang. Bukan begitu, Bang. Jangan kata nyambut pengantin. Nyambut gubernur presiden aja kalau ada. Ada acara kudu buka palang pintu, Bang. Oh, gitu, Karena Bang. ini menyangkut tradisi budaya Betawi. Bang, buaya mencari makan melate di hari pagi. Budaya Betawi kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Nah, ini, Bang, kalau saya mau suruh ini nyuruh beli jawara palang pintu Iya, abang. Bang. Tapi abang mesti tahu deh, Bang. Kenapa, Bang? Jangankan jawara palang pintu abang nih. Ah. Pencural kereta aja kemarin palang pintu, Bang. Saya kerangkutin, Bang. Abang kayak codot, Bang. Jadi mana jawara palang pintu abang yang mesti saya rebut dulu? Ini Rani Yansah. Nih. Ya, ayo. Ayo, Bang, jawab aja, Bang. Oh, ini ya? Iya, Bang, kenapa, Bang? Saya pikir kusir delman, Bang. Sembarangan aja, Bang, kalau mau. Emang lu kagak tahu siapa saya? Siapa, Bang? Eh, Bang, nih dengerin, Bang, naik perahu nyari buaya yang ketemu ikan mujair. Lu belum tahu siapa saya punya ilmu bisa jalan di atas Di air. atas air gak kelelep, Bang. Kagak bakal kelelep. Saking hebatnya, Bang. Airnya cetek. Astagfirullahaladzim, anak gue pikir bener lah. Yang mana, Bang, jawara yang mau berbuat? Nah, ini, Bang, jawara, Bang. Ini jawara apa? Iya, Bang, Saya kenapa? pikir jawara habis. Astagfirullahaladzim. Bang, sekate-kate kalau ngomong, Bang. Yang benar aja, Bang. Ayo bilang talenta bisa. Bisa habis sih kayak kita habis dia. Ya, ini nggak suka, Bang. Ya, terus gimana, Bang? Kalau abang sopan kalau manggil. Jadi Allah melawan gua. Ya harus, Bang, kan ini udah syaratnya, Bang. Tapi, Bang, saya mau nanya nih, Bang, eh. Ini abang kagak ada stok jawara lain? Ini udah stok paling terakhir, Bang. Oh, udah stok Ini nggak ada terakhir, lagi, Bang. Bang, stok kayak gini, Bang. Oh, pantesan ini unik juga ya. Uniknya di mana, Bang? Eh, Bang, di rawe ada binatang kecil, itu binatang lagi makan kuaci. Abang nggak jawara badannya kecil, nih jawara apa kurcaci? Aduh. Bang, emang di rawa ada kancil, itu kancil asal dapet semua. Emang badan gua kecil, Bang, tapi udah punya bini dua. Semua amat, Bang, ini punya bini. Eh, lagi dengerin, eh, pergi ke Setu beli ikan patin, lepas di sawah dia langsung berenang. Punya bini atuh kita kudu nikmatin, punya bini dua belum tentu hati tenang. Bukan begitu, Ibu Bu? Lah, itu si abang orang susah. Nah, Eh, jadi lo orang kaya di sini. lah, orang kaya Sultan, aneh apalagi calon pengantin Sultan kayu manis. Oh, begitu, Bang. Eh, Jadi lo mau lawan gue nih, Bang, eh? Bang, kalau ayo nggak lawan, Bang Irawan nggak jadi nikah, Bang. Baik, emang lo mampu ngurusin gue, Bang? Bang, kita lihat aja, Bang, kita buktiin. Baik, duh, bukan begitu juga, Bang. Di Tanah Abang jalanannya macet, beli kebaya dapat selendang, tampang lo aja udah kelihatan pucet. Mau lawan gue apa lo menang? Aduh. Bang, Tanah Abang emang jalannya macet, kanan kiri banyak pedagang. Emang tampang gue pucet karena 3 hari belum makan orang. Ah. Bang, kayak Sunanto makan orang. Makan, Bang, makan, Bang. Ini kasih masuk nih. Eh, Cik, pancing menangin, Cik, kamu. Cik. Gue nongol di apa gue kamera. Lagi TV lo. Bang, jawara abang udah rubuh, apa yang belum masuk ya, Bang? Masih ada air, Bang. Oh, ini jawara abang? Abang nggak salah bawa jawara? Salahnya kenapa, Bang? Bang, dulu rawa tempatnya akar, sekarang rawa tempat pemancingan. Abang kalau bawa jawara, jawara yang keker, jangan jawara yang cacing. Gue ini dibilang cacingan. Gue bang cacing bawa kagak? Eh, Bang, dia bukan cacingan, Bang. Apa, Bang? Dia sakit tipes. Yakin abang kagak tahu, Bang? Kenapa, Bang? Gini-gini di perutnya ada 12 jahitan. Kebanyakan bermain, Bang. Bukan, Bang, habis operasi usus buntu. Oh, Bang, Bang. Abang mau jawara, jawara penyakit. Weh, Bang. Abang kalau ngomong yang sekate-kate, Bang. Lantaran kurus aja dibilang cacingan. Iya, Bang. Bang, jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Eh, biar badan air kurus juga banyak yang naksir. Oh, ayo ting-ting aja minta kenalan. Waduh, udah banyak. Sebentar, Bang, nggak ting-ting, Bang. Jelas, Bang. Astagfirullahaladzim. Bang, dan ini mau lawan. Yang gede aja sekali rubuh, apalagi yang ini pakai kecap. Hah, tidak ada yang begitu. Bang, pergi ke seberang mau pakai ketek, nggak ada ketek, kita kudu berenang. Ya, ilmu dia emang cetek. Terang aja abang menang. Jadi lo paling jago di Ya, sini. jelas, Bang. Lo nggak takut mati. Bang, mati di tangan Allah, Bang. Bang, di atas ada gonggok. Gonggo hitam jangan dimatiin. Nah. Lo jago, gue juga jago. Ayo deh kita buktiin. Oh gitu. Bang, kalau hitam katakan hitam. Kalau putih katakan putih. Lo tukang berantem, yuk kita berantem. Jangan berani sebelum ada waktu. Buset. Tidak ini. Pegang bang, bekicot makan bolu. Bacek-bacek lu. Sikat gue. Gue nunggu saweran nih. Usul, usul, aduh. Oke. Ntar gue sawer lagi. Ya, lu menangin, ntar gua sawer lagi ya. Siap. Ya. Siap, tuan. Ya, ampun. Yang dari cacingan sebentar ya. Gini-gini juga cabai rawit. Pedes. Tapi lagi mahal, Bang. Oh ya cabai keriting gratis. Nih, Yes. Nah, kita tuh, Bang. Anak paut apaan sih? Bentuk lain. Ini belum siap. Gue bilang juga ada kecil-kecil cabai rawit nih. Bang Irawan, kalau siang jangan pakai lampu dan ada cahaya matahari. Terus terang, ayo udah nggak mampu. Bang Sikir mau kawin. Balik, balik, balik. Balik, balik deh. Gua bayar mahal-mahal kalah juga, ampun gua mah. Lo nerima. Bang, nggak bisa begitu, Bang. Kan ada Bang bilang, Bang Irawan udah ganteng, udah rapi. Masa suruh kelahi lagi, Bang? Percuma loh. Jadi Eh, Bang. Kenapa? Lahan kosong kudu disapu, kalau nggak disapu dia belok. Pakai tangan kosong aja lo udah nggak mampu. Toh keluarin dia tepung minyak golok. Oke, Bang. Ini nantangin Bang Golok, Bang. Pakai bang, goloknya bang. Tahu. Bang jalan belok banyak tikungan, bawa karung jadi repot. Gua punya golok bukan untuk pajangan. Gua ada sarung, kepala lu bisa copot. Eh bang, pakai ketoprak di pasar Meser habis makan kita main tanjidor. Eh satu goprak aja lo udah ketet. Jangan-jangan lo punya biji kondor. Oke, bang, lu, bang. Bininya gimana sih jadi kandar? Iya. Bang Tanjidor emang asli musik Jakarta. Suaranya mengalun didengarnya enak. Biar dia kondor, bini cinta, Bang. Buktinya setahun dua kali beranak. Wah, dekat kucing bang. Gua pengen tahu. Udah, Bang, lawan lagi, Bang. Eh musik. Awas di golok tuh, Neo. Takut. Kepala lu saya copot. Golok panjang nanti pala tuh. Awas. Itu apaan begitu? Ada lagi. Perasaan golok dari rumah panjang, Bang, ke bawah, Bang. Ternyata sampai sini ciut ngikutin badan lu, Bang. Bikin malu aja bang. Udah, bang. Gua lawan lagi, gue yakin lu menang pakai tangan kosong, Bang. Gak usah pakai golok, Bang. Jadi saya harus lawan. Lawan aja bang. Lawan aja bang. Bang, saya punya titip pesan. Lu ada titip pesan Mas Yanto. Iyalah bang. Ayah kalau kenapa-kenapa, tolong jagain anak istri ayah bang. Iya, gue jagain keluarga lo. Gue sekolahin anak lo, bini lo gue kawinin. Iya, Bang, lawan lagi, Bang. Wah, Ada dua soalnya dia. Dua. Eh musik. Jangan rebutan bilang itu. Bisa, Bang. Satu bang, sebisa mungkin nggak boleh masuk. Bagaimana caranya? Sanggup, tunggu deh, nggak apa. Sanggup lo. Ya sanggup bang kalau ini bang. Tenang aja, disawit lagi ntar lo belum menang. Biar belum rebutan. Bang naik kereta sambil berdiri, bawa mertua, jalan kali kerukut. Jangan kan lo sendiri, berdua ini gue nggak takut. Loh, Oh bang. saya pengen habis. Habisin, Bang, dua nih, Bang. Toya, toya, sorry toya. Iya tuh. Bawa helikopter gitu bang, kayak balik-balik batu. Ada terakhir kalau. Ada bang, ada bang. Ada kaya di pinggir sungai. Jangan jadi batang mati. Kalau saya udah gak ada umur, udah gak ada umur, tolong lunasi tagihan listrik saya. Kalau ada bayar listrik, ayah. Eh berapa bulan nih Bang? 2 bulan bang. Astagfirullahaladzim. Udah tadi pakai pengantinnya. Kacau. Bang, jawara akan buat dia di pada rubuh nih bang. Apa setiap peserta rumah udah boleh masuk nih bang? Baik deh bang, kalau begitu bang. Tapi masih ada syarat satu lagi bang, biar lengkap bang. Sebutin bang syarat terakhir. Bang, emang rukun Islam ada 5. Yang kedua dirikanlah sholat. Abang bersama rombongan sisa cepat. Tapi dibangun dulu lagu sike atau selawat. Nah itu bang, kalau itu jadi persyaratan terakhir bang, saya akan bawa tuh selawat bang. Baik bang, silakan bang. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wajid wa diwani wa tafadhal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaidil ibadik wa asrafil ubadik as'adil arabi wal azam wa imami tayyibata wal haram wa tarzumanil bilisanil qidam wa manba'il ilmi wal hilmi wal hikmati wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jidhu syarafa ya Rabb, jidhu syarafa ya Rabb, jidhu syarafa ya Rabbika wa karamika wa ta'zima wa mahabbatan wa ifatan wa dira wa sallim radiyallahu tabaraka wa ta'ala an zahwil fakhril aliyyil wa qadri jalil sadatina wa immatina wa wamalina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati wa qarabati Rasulillah sallallahu alaihi wa alaihim ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Keringetan bang. Bang, selamat udah saya bawa nih bang. Apa sekarang saya berserta rombongan udah boleh masuk bang? Alhamdulillah bang, kalau emang boleh bang. Bang, beli buah borongan banyak yang busuk, beli di pasar minggu buat arisan. Abang beserta rombongan dipersilakan masuk. Udah ditunggu sama calon keluarga biasa. Alhamdulillah nih bang. Tapi saya ada satu pesan boleh nih bang? Pesan apa bang? Semur jengkol. Ada tidak dong kalau aja kita bisa sarapan. Ada kopi ya. Tapi saya ada pesan nih bang buat pengantin nih bang. Bang, ikan patin di dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain pengantin berjodoh panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Mudah-mudahan Allah senantiasa jadikan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dan diberi keturunan yang soleh dan soleha. Boleh masuk nih bang? Alhamdulillah. Ayo pengantin silakan masuk. Geser-geser.